Assalamualaikum, saya Muhammad Khairul Faiz bin Mahmud, nomor metrik 70655. Saya ingin berkongsi sedikit pengalaman saya dalam mempelajari Inquiry and Society. Pengalaman saya dalam mempelajari Inquiry and Society ini dapat dapat mempelajari dalam dalam mengkaji dalam mengkaji sesuatu kajian lah. Sebab sebelum ini saya mengetahui melalui secara umum sebab dalam Inquiry and Society ini kita diajar untuk mengkaji benda tuh, mempunyai cara pengkajian dengan apa yang kita perlu kaji, dengan mempunyai contoh dengan bukti yang kukuh lah. Sebab banyak orang membuat kajian tapi itulah kita tidak tahu itu sahih kah tidak kah. Sebab kalau kita jadi seorang pengkaji nih mesti memberi maklumat yang betul dan sahih. Sebab mana boleh kita bagi dengan melalui sesuka hati tanpa ada bukti yang kukuh. Selain itu, saya juga dapat meningkatkan cara berpikir saya, sebab melalui brainstorm yang dokter sudah bagi itu setiap minggu, telah memberi meningkatkan cara saya untuk berpikir. Sebab setiap ayat dalam soalan mempunyai makna yang tersurat. Sebab itu kita mesti teliti. Sebab sebab soalan nih dia bukan, kita tidak boleh berpandukan pada itu Oke, macam apa kamu makan. Kita tidak boleh terus macam berfokuskan pada oke, apa makan, cakaplah. Kita tidak boleh makan ayam. Tidak boleh, kita mesti bagi tahu oke, tadi saya makan nasi dengan ayam. Lepas tu macam kita beritahu siapa yang masak. Begitulah, lebih kurang begitulah saya punya contoh. Selain itu, yang penyelidikan bermula daripada saya, yang saya dapat huraikan adalah melalui cara kita mengkaji. Sebab kita dapat melihat sini kajian-kajian yang dilakukan daripada seseorang. Sebab kita ini manusia mempunyai semangat inquiry. Inquiry maksudnya semangat ingin tahu. Semangat ingin tahu yang kita mau rungkaikan. Sebab kajian nih, kalau kita nak buat, kita nak tahu. Kita nak tahu macam mana tuh benda berlaku. Jadi step itulah dalam penyataan tersebut yang saya dapat uraikan. Setiap individu mempunyai semangat inquiry yang tinggi. Jadi apabila kita mau menjawab itu kita punya semangat ingin tahu tuh kan. Kalau kita mau mengetahui, kita mesti mengkaji lah benda tuh. Sebab kalau kita tidak kaji, memang tidak dapat lah tuh. Dalam mengkaji nih, kita tidak boleh terus kaji begitu kaji yang secara umum kita mesti cari yang secara detail. Sebab maksudnya dalam setiap bab tuh kita mesti pelajari, kita mesti mengetahui, kita mesti banyak baca buku, banyak bertanya. Sebab walaupun kita sudah baca buku, kalau kita jenis yang tidak suka bertanya nih, mustahil kita akan dapat. Sebab melalui pengalaman seseorang tuh lebih tinggi daripada kita membaca buku. Sebab kalau kita minta pendapat atau minta pengalaman dari seseorang, dia sudah lalui benda tuh macam gitulah. Macam saya juga, kalau saya macam mencari reference kah, rujukan kah, atau rujukan yang
daripada assignment itu kan perlukan rujukan. Itu pun kita mesti tengok juga betul-betul itu sahih kah tidakkah. Melalui begitulah, sebab kita mesti teliti antara setiap soalan yang diberi dengan kajian. Kajian kita tidak boleh secara macam ala kadar ya. Kalau kajian ini mesti yang buktinya sahih, dia punya fakta yang tepat, dia uraiannya yang jenis yang teliti, tidak boleh yang bahambur. Maksudnya yang tidak boleh yang tidak tersusun. Begitulah yang saya dapat uraikan daripada penyataan yang penyelidikan bermula daripada saya tuh. Sekian itu sih ya. Terima kasih dokter.